Pa mi ta hopi honesto, e situacion di taxi ta un tema, ya, un di e temanan tantisimo di discusion den nos gabinete. Nos a purba papia cu e minister pa e atende cu e taxistanan na un forma cu bo ta atende cu publico, cu pueblo. No na un manera arogante, no tilda nan di corupto, no tilda nan di cartel, pero trata nan manera hende, pasobra nan ta hende, nan ta haci un trabao importante den nos comunidad. Awor, como minister bo tin un vision, nos tambe tin vision. Si nos vision ta cu nos kier cambia algo, por, naturalmente, bo ta liber pa hacié, pero bay den dialogo, papia cu hende, wak wak como bo yega na algo. Awor, mi mester bisa cu e manera cu e tema di taxista a wordo atendi no ta e miho manera. Nos nos e ministernan no ta sai nada, manera mi a bisa mas ocasion. Pero mi mester bisa si cu awor despues di mas di un casi un luna, el a tene cuenta si cu locual cu e taxistanan a trece padilanti y el a draai bek su desishon. Dus e tema di traspaso di tata pa yu, digamos, el a sak'é den un MB promé ku nan no tabata di akuerdo kuné, pero den su último dokumento di fin di ougùstùs el a bisa ku traspaso ta posibel. Ke men, pa mi ku e ora bo a, ban pone revoká bo promé desishon di hasié, di prohibí traspaso, Paso den un documento mas nobo y den ley ta asina cu esun mas nobo ta esun cu ta conta, no esun mas bieu. Den e documento mas nobo ta para traspaso ta posibel bou di cierto condicionnan y como minister e tin derecho di bin cu e condicionnan. Ke men el a bisa tambe ta bay bin un comision cu ta evalua cada peticion di traspaso. Den e comision ta bay bin taxistanan tambe. Ami ta kere cu esey ta un bon solucion. Pero kico ta pasando ainda cu taxistanan no no a haya mensahe? Of kon e kos ta hinká den otro, esei ta algu ku mi tin ku bai papia kuné. Pero bo ta komprondé ku ta hopi kos nos tin bai papia, mes esaki tambe ta un di nan. Pero pa loke ta e taksistanan, mi ta kontentu di mira ku nan a yega na otro, ku e minister den e su último dokumento ta bisa traspaso di tata pa yu ta posibel bou di sierto kondishonnan, i ku e un komishon independiente ta bai konseh'é kual taksistanan tambe tin un stèm den dje. Ke men esei mi ta sinti ku eigentlik nan a yega na otro kaba, pero tòg e ta un diskushon den komunidat ainda. Ke men nos tin bai wak kon nos ta atendé.